songon nantulang ni omak ni si Santi on, si nomor dua. Alai anggo tulang ni omak Santi nunga monding. Jadi au dison sian ompungmu Santi. Kita bersyukur kepada Tuhan. Waktu dan kesempatan yang baik ini sudah Tuhan berikan kepada kalian berdua, di mana saat ini Tuhan sudah memberikan berkat yang luar biasa melalui pernikahan kalian. Jadi buat cucu kami, Santi dan juga si Ringo-Ringo, jadilah kalian keluarga yang berbahagia. Seperti Santi sebagai ibu, sebagai ibu keluarga, jadilah menjadi ibu yang bijak, menjadi istri yang bijak, dan menjadi penolong di dalam keluarga kepada suamimu. Itulah yang Opung harapkan, dan kami percaya engkau akan senantiasa merasakan betapa besar kasih Tuhan. Dan juga ingat mamakmu ini. Mulai kecil, hanya mamakmu yang membesarkan kamu, pahompuku. Saya sangat bangga melihat mamakmu ini dengan bersusah payah untuk membesarkan kalian empat anak dari mamakmu ini. Dua perempuan, dua laki-laki. Puji Tuhan, Tuhan sudah memberkati mamakmu ini di dalam kekeluargaan, dan juga Tuhan sudah menyertai, melindungi dia, walaupun Sitorus sudah lama beranjak daripada hadapan mamakmu. Tapi Tuhan senantiasa memberikan kekuatan, kesehatan, kebijakan, sehingga mamakmu ini boleh mengurus kalian sampai kepada jenjang yang kalian harapkan. Jadi saat ini, pahompuku, jadilah kau menjadi ibu yang bijak seperti mamakmu ini dan menjadi keluarga yang berbahagia. Bahkan juga kepada pahompu kami, si Ringo-Ringo, jadilah kamu menjadi bapa, menjadi imam di dalam keluarga, sehingga keluargamu akan menjadi keluarga yang berbahagia. Dan takutlah kepada Tuhan. Jangan takut kepada manusia, tetapi takutlah kepada Tuhan, karena Tuhanlah yang kita andalkan di dalam kehidupannya. Kalau mertuamu ini dulu diandalkan manusia, mungkin sampai sekarang dia tidak bertahan. Tapi karena dia mengandalkan Tuhan di dalam keluarganya untuk membesarkan daripada istrimu ini, dia tetap tegar dan kuat. Kalaupun mertuamu, ya, katanya mertuamu Sitorus, ya, puji Tuhan, dia saat ini datang. Tetapi kami mendengar berita yang tidak kami enakkan, karena kami adalah keluarga besar Limbong dari opungmu, opung si Santi ini. Ada mendengar berita bahwa bapaknya katanya itonya yang menikahkan. Bapak si Santi ini katanya, namboru si Santi ini yang menikahkan. Kami sungguh merasa perih, tapi puji Tuhan. Puji Tuhan, ini amang sangat luar biasa. Dan kami mengucap syukur kepada Tuhan bahwa bere kami ini menjadi orang yang kuat. Dan juga kepada kalian berdua, ingat firman Tuhan yang sudah kalian dengarkan tadi di gereja daripada hamba Tuhan yang mengatakan, yang sudah disatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Inilah suatu pedoman kepada kalian berdua. Dan ingat, kalianlah Tuhan yang selalu memberkati, memelihara kalian. Itulah yang dapat Opung katakan kepada kalian berdua, dan biarlah kalian senantiasa diberkati Tuhan. Inilah yang dapat Opung sampaikan, dan ada juga adik saya yang boleh mengatakan sedikit. Horas jala gabe. Parjolo dohonon nami, aotik hata tu orang tua ni pengantin boru. Mauliate ma di ho ibeberengku, boi denggan mardalan, ulaon sadari on, nang pe holan sahalakmu na maurus. Memang molo di pingkiran lojana dohot di ari-ari niba laho maurus pesta songon on, mansai hansit do ulu kadang. Manjumpai angka hula-hula, manjumpai tulang, alai ala denggan do sadari on mardalan berengku. Pesta i ma pesta ni pahompu nami on, las situtu do roha nami. Jadi nang songon i ma tu bere nami Sitorus. Sebenarna nian bere, Ndang boha ma dohononnami sian tulangmuna. Memang toho do anakmuna i. Alai adong hata tu berenami on, opat pahompunami on. Unang ma nian bere, gabe hira na matean ma berenami on ibaen hamu. Dua nai ma nuaeng tanggungan ni beberengkon, sada nunga tamat SMA, naeng kuliah ma nian rohana. Sada lagi di SMK dope nuaeng, kelas 2 ma mungkin taon on. Jadi di beberengku Sitorus, parrohahon hamuna nian, unang gabe gantung annon sikola ni pahompunami. Jadi songon i ma hata tu hami, so sian hami tu beberenami. Di hamu pahompunami, dison angka hami pahompungmu dohot angka tulangmu, dohot do marlas ni roha, i ma di pesta pamasumasuonmuna dohot angka adat na mardalan apala di tingki on. Jadi las ni rohanami, ro do hami angka tulangmuna mamboan ulos na ganjang, sitorop rambu, ulos na hapal. Asa las ma rohamuna, las pamatangmuna, ganjang ma umurmuna, torop ma angka pinomparmuna. Songon didok ni situatua ma dohononnami saotik. Binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan. Sai tubu ma di hamu boru angka na malo mansari, dohot angka anak na boi gabe raja pangihutan. Emma tutu. Pinantik hujur ma di topi ni tapian, manang na di dipi pe annon hamu maringanan, disi ma dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, nunga denggan be mardalan sadalion pestamuna, sai sahat ma tu panggabean. Horas ma hita saluhut. Mauliate ma tutu di Amanta Martua Debata, apala tongon di bagasan tingki on manumpahi ma tondina, boi mardalan sude tiur ulaon pamasumasuon nang ulaon adat ni pahompunami dison. Jadi di haroronami dison Panjaitan tutu ro marhite holong. Ala holong do na umbalga. Jadi alani di hamu na dua pahompunami, asa holong na mangolu ma hamu. Tongtong jongjong di tonga-tonga ni rumah tangga, gabe rumah tangga sitiruon tutu. Jala tongtong na tahutan tu Tuhan. Ingot ma, molo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. I ma gabe batu ojahan na tau padimundimun rumah tanggamuna na dua, asa gabe rumah tangga sitiruon tutu hamu tu joloan ni ari on. Selamat ma di hamu na dua, gabe rumah tangga na imbaru tu joloan on, na turut tongtong mangihuthon poda ni natoras, poda ni natuatua, songon i nang hulahula, asa saut hamu taruli pasupasu tumpahon ni Amanta na martua Debata. Asa songon i ma nang di hamu saluhutna pamoruonnami Sitorus. Las rohanami tutu di ontanganmuna tu hami Raja Panjaitan. Las rohanami di pangadopanmuna di bagasan tingki on di hami. Anggiat ma tutu marhite parsaoranta dipasupasu Tuhan ma. Asa lam martamba angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Dao ma angka na so nihirim ni roha. Dao ma angka na so nihalomohon ni roha tu joloan ni ari on. Penggeng saur matua ma ho namboru dohot amangboru. Tung songon dia pe nuaeng keadaanna, sai Tuhanta nama mamasumasu hamuna. Nunga sahat be saluhutna, sahat sude marture ulaonta di bagasan tingki on. Alani dohonon ma songon nidok ni natuatua, sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Asa sahat ma hamu antong gabe rumah tangga na imbaru na mangoloi Tuhan, jala tongtong ma horas-horas. Songon i ma nang di hamu saluhutna pomparan ni Sitorus. Asa dohonon ma, eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok, asa Debatanta na martua hot ma hita saluhutna diparorot. Suang songon i ma nang di hamu marga Situmorang. Dison hami ompungmuna, hulahulamuna, tulangmuna sian Panjaitan laho pasahathon ulos songon tanda holongnami di hamu. Anggo na mangulosi tondimuna Tuhanta Debata do. Alani tongtong pasahat hamu dirimu tu Tuhan, asa Ibana na mangkophop, na manggomgom rumah tanggamuna saluhutna. Hupasahat hami ma annon ulos i, las ma roha ni badan, las nang roha ni tondimuna di na jumalohan. Botima. Horas. Tandamu guru. On ma hamu na pintu bosi. Ai dokkon, ai lulu tulang Haji Rodo hami, ai lulu boru ni ida. Ise tulangna, sadia, inna. Jadi tangkas nari manungkun tu huta, on ma hamu. Adong do hamu be hatam on, pomparan Ompunta Mpu Sara. On ma hamu, asa tangkas botoonmuna. Tung aha pe na masa, boru, songon mangalualu ho, ate, aung itong miso. Jadi songon i do. Songon i do uju parngoluon. Anggo na kau tuanna. Jadi untuk Santi, lae si dulu mote. Ompungmu hami tong. Ulos sian partuturon. Jadi posoron nami. Ndang dipasada Tuhan i hamu. Untuk sian jolma. Ndang boi sian jolma. Tahe solo hamu. Manimbung hamu toruan. Nangkok tu dolok. Songon situatua dohonon. Nangkok hamu tu dolok. Dapotan dampak na lomak, tuat toruan dapotan na tio. Artina, manang tu dia pe mangalangka, tong ma dame Tuhan hamu, dipasupasu Tuhan, jala dompak angka na uli na denggan dipasian angka raja tu hamuna, Tuhanta marripiki, i molo angka ulos on, angka dia on, angka holan parhitean do on. Ate, parhitean do on. Artina, Tuhan memberkati rumah tangga kalian, pantang mundur, maju terus. Itu aja, ya. On tulangmu, ompungmu, guru agama, sampai tambal ban. Jadi do, posoron nami tu ho, asa tua dohonon. Eme sitamba tua parlenggemuan ni siborok. Debata ma na martua, horas ma hita parro. Emma tutu. Emma tutu. Tubuan ahu tu boru, jual ni ros kuskur. Tubuan ahu tu boru, suamu sarmatua jual ni ros. Posoron nami. Emma tutu. Tong pamuning tandormuna, pasupasu Tuhan angka na ulamuna. Jadi tu ho boru, ate, terus. On ma, olo kan tangkas ma. Ai boto ma songon dia pe na masa, songon ma i. Jadi, asa boto tu na rion, songon dia pe na masa. Ndang na pangaluanmuna ate. Tu boru posoron nami da. Jadi, mauliate ma, saluhutna, atik pas tape ulos songon i, Tuhanta do mangulosi hamuna. Holan parhitean do, boti ma. Jolo molo hita mandok mauliate. Hubereng saonnari si Santi. Molo nangkiningan di jolo ni Debata, sebagai pandita ma au mandokkon hata ni Tuhan. Molo ijon, tulang ma. Jadi, au do tulangmu bere. Dua do hami dohot itungkon songon pat ni manuk. Jadi sasada au ma tulang. Jadi molo songon, ya, marga Siringoringo, Situmorang, Antor Sidi, Marhori-hori. Marga Naibaho, marga Sitindaon, dongan na marhusip inna. Ya, itulah kenyataannya. Jadi, i ho bere. Alas rohangku. Huboto sai ningon solo poda do ho. Au do mandokkon na jolo. Belum bisa menikah. Kalau adiknya belum tamat kuliah, toko do. Lalu sesudah si Lita tamat, tor dapot do rongkapmu, las rohangku. Jadi, bere, gabe solo poda do ho. Unang mangian angka ajar naung nipasahat ni angka natuatua, tarlumobi ma omakmu saonnari. Diparsoada ho di bagasan keluarga ni Situmorang. Patuduhon ma bere sian na siolo ajar do. Boan ma songon ajar ni ajarnami, ajar ni omakmu, ajar ni tulang. Tu jabu ni Situmorang, aso gabe sipujian ho disi. Molo dipuji ho disi, burju ho marnatuatua, burju mareda, ya, burju markeluarga. Tanda ma ho bere boru ni raja. Jadi holan begeonnami pe nga bangga hami bere. Ya. Molo songon au sandiri, ya, saya sungguh merasa bangga. Ndang huboto be na lungun i. Begitu diberkati, begitu ada rencana pada saat itu untuk menikah, saya langsung mendukung. Ya. Boha hamu ninna. Ya. Jadi, ison pe mandok mauliate do au. Tarlumobi ma songon pamoruonnami Sitorus. Parjolo memang sampat do agak was-was au. Boha ma nangin. Itongkon ndang masuk punguan Sitorus. Olo do nangin Sitorus on mangulahon ulaon ni berengkon. Coba huhubungi sude, hape na burju do hape hamu amangboru. Ndang dipele hamu hape tongkin ma maliali do bereng. Ditanggung jawab hamu do sudena. Ya. Jadi bangga do ahu. Jadi ndang pola be, holan nga ro be Sitorus tusi nga tor las rohangku, nunga ijangkon Sitorus nga las be rohangku, nga ro mangkatai na berarti ndang pola be, muse anggo di saleleng on sai martamiang da boha nang, ndang mungkin gantionku margangku sebagai marga Sitorus. Jadi, hape nung ijangkon Sitorus nga las rohangku, atau lapangku do sude. Ya, dan on ma buktina, bisa kita menyelesaikan semua dengan baik, mulai dari, dan juga cuaca Tuhan berikan yang terbaik. Saya lihat dari awal sampai akhir, ya, luar biasa acara kita ini. Ya, adong masalah manang aha be. Jadi, yang hati saya paling dalam, ya, mandok mauliate do, yang sedalam-dalamnya, songon tu angka amangborungku Sitorus na adong di Batam on, naung mangaringkothon ulaon ni berengkon. Jadi, i ma saonari hu bere niba baoa pe, si Arsan, i ma bere, paholongi ma songon nangkin kan. Holongi ma berengki. Jadilah keluarga, ya, yang berbahagia. Ya, jadi molo songon an, songon hami sian tulangmu. Holan hubere nga songon i nga las be rohangku bere. Ndang adong be sahuta na sidohononku be manang aha. Nga, ya, holan hata pasu-pasu manang. Jadi nang songon i hu ho ito. Ya. Ai berengku ito, asal halak na mangandalhon Tuhan, ndang dipaida. Denggan do sude, ya, tupa do sude. Jadi, molo on tongkin nai on, holan manapu hasilna manang na berkeluarga, ma tongkin nai si Lita on, opat bere niba i on. Jadi, ndang pola godang dipingkiri, songon itongku saonari. Pos ma roha ni ito, boha molo songon iba do, boha ma roha niba, huta niba ni on, kan. Tetap do, molo songon hami itomuna, maju di garda terdepan, ya, dalam bentuk apapun, ya. Kita akan selalu maju di depan. Jadi, i ma hu itongku saonari, pos roham ito, pabulus ma pingkiranmu, las ma roham, dipasupasu Tuhan i ma ho, berengonmu ma angka pinomparmu haduan, ya. Maranak marboru, gabe halak na hasea, na mabiar mamereng Debata. Jadi i ma sidohononku saonari, ba, ndang godang be sidohononku, ba mauliate godang ma hupasahat tu hamu sudena. Jadi, ba, dohononmu. Ayo. Jadi, ndang holan hata, maka gagas rohangku kan, ndang holan hata ni Tuhan i huhapal. Coba jo songon, aduh, didok umpasa ni natua-tua. Sai situbu ma laklak ma hamu situbu singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu sarimatua. Emma tutu. Dengke ni sale-sale, dengke ni Simamora. Tamba ni gabe, sai tibu ma hamu mamora. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Pasahatonnami ma ulos siganjang rambu on. Saluhutna ma hita gabe jala horas. Puji Tuhan. Emma tutu.